бувца ловчоа, бӀаьхий ба хьо, наьна мотт. Хьо ма барра бувца ховчоа, совгӀат да хьо, наьна мотт. ХӀара дешах зиза хиле, лепаш хул хьо, наьна мотт. ХӀара дешах бортилг хиле, хьукъаш ба хьо, наьна мотт. Мелха зӀанарах тос дале, шовда долча кхоач хьа дош. ЦӀена шовда шакъа хиле, бухе дош хьа хӀара дош. Хьа хозал лир хьа хезача, сигалара седкъий сийрда доал. Наьна меттала моаршал хетташ, бетта лир хьа гучадоал. Дукха байташ кхелла вай йоазонхоша, цар ший аргӀа къахьег, къаман меттацара безам совбоаккхаш. Дукха дугӀаш дунен къамаш, Дала хӀара къама ший мотт беннаб, ший мохк а, из мел дола хӀама дезар а, мел деза да хӀанз вайна дийша саго белгалдоаккхаргда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала адам кхеллад, тайп-тайпара къамаш а даь, тӀаккха хӀара къама ший мотт а бенна Дала кхеллад адам. ТӀаккха нагахьа санна Далла лайна даларе Дала, е уммата цхьа мотт а болаш, цхьа ди а болаш, цхьатарра оамал а, Ӏадат а долаш кхелла хургдар. Цига денз Далла лайнар да хӀара къам ший мотт а болаш, хӀара къам ший Ӏадат, ший гӀулакх долаш Дала кхеллад. Цига денз бусалба нах вӀашагӀтохаш, эггара хьалха вӀашагӀтохаш бар из бусалба ди ба. Цу бусалба динах гӀуннагӀолла вӀашагӀкхета бусалба нах. Цул тӀехьа хӀара сага ший къаман гӀулакх, ший Ӏадат гӀулакх, бусалба дина тоам беш долаш дола Ӏадат гӀулакх леладеш, дӀахо ший никъ дӀахьу. Ший мотт хар хӀара саг, цу мотт харцахьа, цу ший къаман юкъе фу доал хов цунна, хӀана аьлча къаман мотт яхаш долаш дола хӀама къаман исбахьале я из. Къаман мотт сага ховш хилча, цу къаман юкъе доагӀаш долаш дола гӀулакх атта кхетаде да цо. Цхьабакъда нагахьа санна цун къаман мотт а ца хой, къаман оамал йовзаргьяц цунна. Къаман оамал цунна йовзаш ца хилча, цу къаман юкъе лерттӀа вахар хургдац сага. Вахе, из вахар лерттӀа, ше ваха ма везза, наха юкъе ший гӀулакх долаш, эздел долаш, нахаца лерхӀам болаш ваха аьттув баргбац. ТӀаккха хӀара сага, ше моллагӀа къаман вале, цун декхар да-кх цу ший къаман мотт хар. Вай тхьовра денз оалаш, вай къаьстта гӀалгӀай къаман кица да-кх, нагахьа санна сага цхьа мотт хой, цхьа саг ва из, ши мотт хой, ши саг ва из. ТӀаккха цун метташ дукха мел хо, цу сага хьаькъал совдоал, цу сага исбахьале совйоал, цу сага кхетам совбоал, цун говзал совйоал. Цу меттаца дувзаденна дукха хӀама да. Саго дукха уйла дӀатӀехьатет цо. Цхьабакъда из мотт яхаш долаш дола хӀама цу меттаца да деррига вахар сага. Из мотт цо бувцарца да цун деррига вахар. Вай оалаш да-кх, вай кица да, адамий мотт ховш саг ва яхар. Адамий мотт ховш саг ва яхар фу яхар да? Адамий гӀулакх довзаш саг ва из яхар да из. Ше мичахьа фу ала деза, фу дита деза, ше мичахьа малагӀа гӀулакх леладе деза хар да из. Из да цо ловш дар. Из бахьан долаш, Ӏаламнаха оалаш дош да: «حب الوطن من الإيمان», мохк безар из иманах да аьнна. Цхьацца болчар пайхамара хьадис да яхаш из дувце, хӀаьта пайхамара хьадис дац аьнна, дукхача Ӏаламнаха аьннад цох. Цхьабакъда хоза маӀан долаш дош да из, ший мохк безар иманах да яхар. Цун маӀан мишта да аьлча, из мохк безаш хилча, ший къам а деза да цунна, къам ший дезаш хилча, цу ший къаман нах цунна безаш хилча, цу къаман нахаца гӀулакх а хоза хургда цунна, царца эзделца хургва из, царца лерхӀам болаш хургва из, лерхӀам болаш хуле, наха ший лерхӀам беш хургва из. ТӀаккха цу хӀаманца да из иман яхар. Иман цун совдалар. Наьха тешал да из, наха хьо дика ва алар. Хьа лоалахочар хьо дика ва алар, хьо дика оамал йолаш ва алар. Дукха хӀамаш да. Из бахьан долаш вай фу аргда аьлча, хӀара сага ший мотт ха деза, ший мотт харал совгӀа, кхыдолаш дола метташ ший низ ма кхоачча ха деза. Цхьабакъда нагахьа санна ший мотт цунна дика хой, цунна уйла дика е аьттув баргба цунна. Ший мотт цунна дика хой, кхыболаш болаш бола мотт Ӏомабе дика аьттув хургба цунна. Дала хӀара сага ший мотт ха, ший къаман гӀулакх довза, леладе Дала иман, товфикъ лолда массарашта. ТӀехьарча хана вайна дукха хеза-кх арара цӀавенача мотт Ӏомалац яхаш. 13 шера вай даьша-ноаноша бицбенна бац мотт. Ӏомабалара из бехказло я аьнна хетац царна. Висингир яхар вий, цунца плен, цунца хала хинна цӀавена саго дийцар, коазой саг вар из. Цу Овшанаькъан вар цхьаькха, Доду яхар вар. Эггара хьалха шоашта тӀавеча аьлар йоахар Висингире. Шоаш черсашта Кавказе мел боагӀача къамашта тӀавеча, шоашта эггара тӀехьа вера йоахар из. ХӀана аьлча, е ахана дагабоам вер, ер раьза хиннабац, а цо леладер эздел хиннад, ший къаман хьалха тӀаваха къамаьл ца деш, Кхыча багӀаш долча къамаш цар хьал фуд ма хетий. Йиххе тӀагӀеш, аьлар, хаттар йоахар цо. Мотт биц балаза, мотт лелабу вай къамо, аьлар. Лелабу, аьлар йоахар. АлхьамдулиллахӀ, аьлар йоахар цо, Далла хоастам ба-кх, къам талха ца даржа дӀагӀоргда вай, иштта дӀадолхе, аьлар. Кхы меттел укхазара йиш йоацаш дӀаваха саг ма вий, Жаваги висари массане вовзаш саг ма хиннавий из. Цо, аьлар йоахар, кхы меттел иштта, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба-кх, аьлар йоахар. ГӀалгӀай мотт дегӀабоалабеш дӀаболабаь болх ба. Аьттув бола цу гӀулакха къахьега деза вай. 1923-ча шера 1-ча мае кепа теха арадаьннад «Хьалхара номер Сердало» яха газет. Цу хана латински ларда тӀа кхелла хиннад из. 1958-ча шерага кхаччалца укх денга хьадоагӀаш да кириллица ларда дола вай йоазув. Цхьацца йола чоалхане ханаш мара яьккха яц вай газет доацаш. Наьна меттала цо дукха дакъа дӀалоац. Иштта Ӏилма-тохкама институте а, «Сила Ӏадда» а, «Литературни ГӀалгӀайче» яха журналаша а метта гӀулакха къахьегаш да. Тахан вай хьажа аьттув ба цу сюжетага. Хала бац бувца гӀалгӀай мотт. ВаллахӀи, хала бац, хӀана аьлча цу Ӏомабаьча, дина цу Ӏомабаьча дика бувц. Тха хана нах Ӏомабаь дац тхо, цига даьха нах. Тахан гӀалгӀай мотт ца ховш саг вац. Цхьабакъда тӀехьа-тӀехьа кхыча бесса къамаьл дувцаш вола, кхыча бесса цар уйла нийгатте, къамаьл уйла йо цар эрсий меттала. Цу тӀа кхача ма хӀама дац. Атта да из хьаде йиш йолаш, цхьабакъда, тахан иштта да маслахьат. Болчарга йиълагӀа, пхелагӀа курс болчарга хьал иштта да шоана, бокъонца хьадоагӀа болх ба шоана, мегаргда, доагӀаргдий шо, мегаргда, доагӀаргда оал. Саг юхе вагӀа, цхьа хьавоагӀа, хьавеча цхьан кӀира хьажа-хьаже дӀаиккхе вода. Ӏилман корта хьаькъал да яхад вай сийдолча даьша. ЗӀамига волча Ӏомадаьр кхерийта йоазув санна чӀоагӀа да. ХӀаьта цу гӀулакха даьша-ноаноша къаман Ӏадатацара лакхача боарамах леладергдолаш шоай дезала даим хьехам тӀалоаттабе беза. Вай наьна мотт хьехаш болча ишколашка хьехархоша, берий бешамашкара хьехамчаша а ший аргӀагӀа къахьег гӀалгӀай мотт берашта цӀена лебе дӀахьалхадоаккхаш. Вай меттаца дувзаденна дола къаман вахар, Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш довзийташ, къаман турпал къонахий, эздийча наьха цӀераш йовзийташ а белгалйоахаш къахьег цар. Берашта хьеха-хьеха даьца-нанас эггара хьалха лоаттаде дезаш дола гӀулакх. Царца хила безаш бола лоархӀам. ДӀахо хьоашалгӀа вахача, дӀай-хьай вахача беро ше фу де деза бера ховргдолаш, цун бера хьаӀомаду оаха. Масех хана воккхагӀвар лархӀа везарг берашта дагадоухийт оаха, Ӏомабу оаха зӀамагӀбараш. Са сай берашта шоашта, бакъдар аьлча, дукха хӀама хов, хӀаьта занятех цхьацца долаш дола хӀама цхьаччанна Ӏомаду, цхьаччанна дагадоухийт, цхьаччанна из дицлургдоацаш дӀачӀоагӀду оаха. ЗӀамига музей яьй оаха. Укх музее чу, бакъдар аьлча, дукха хӀама да тхона тхоашта занятие луча хана, хӀаьта оаха берашта хьехар беча хана, чӀоагӀа дукха хӀама накъайоал. Укх тӀа дукха вай оалхазарашта лаьца, вай арахьара гонашта лаьца, вай цӀихеза йола хинах лаьца, вай цӀихеза болаш болча нахах лаьца. Дукха нах ма бий вайна вай гӀалгӀай. Дукха нах накъабаьнна, гӀо дукхачарна новкъостал даь, гӀулакх даь, цӀихеза бовзаш, царнах лаьца сурташ да цар. Уж дӀахьокхаш берашта царна цӀи ховргдолаш. ГӀалгӀай метта филологически факультета декан волча Кулбажнаькъан Ӏаббаса Мухьаммада тхона хьоахадар, мишта латт гӀалгӀай метта хьал. Паччахьалкхен университете наьна мотти литератури хьоахача отделене декана белгалдаьккхачох, йоазонга долаш ледарло йолаш моттигаш нийслу. Мотт цӀена лебеш дукхагӀбараш ба вай. Аз хӀанз цу аьнна аьлча, сочинени еннай аз, язъяь. 150 саг ва. Цу 150 сагах сона сочинени язъяь хьаеннай 160 гӀалгӀай метта язъяьй цар. ГӀалаташ да. Из ала йиш я. ГӀалаташ доацараш да. Цхьа гӀалат даьраш ба, ши гӀалат даьраш ба, пхи гӀалат даьраш ба, 10, 20, 30, 40. Ну, цар массане Ӏоязъяь йола сочинени. Цу цхьан массехк саггара дӀа мел иккхача, массане гӀалгӀай меттала язъяь. ТӀаккха цар из харцахьа Ӏояздаь дале, дӀа а яц со уж цхьайолча, цхьайолча цӀагӀа я сога. Цар уж харцахьа Ӏояздаь дале, ну, аз Ӏодешача хана сона цар фу йоах хов. Цар уж дешаш хьавӀашагӀтехад гӀалгӀай меттала. ГӀалгӀай уйла яьй цар, гӀалгӀай метта уйла яьй цар, цар хьавӀашагӀтеха латташ йола дешаш, предложени оттам бий, из гӀалгӀай меттала ба цар. ТӀаккха цу 160, 150 сагах 160 сочинени гӀалгӀай меттала Ӏоязъяьча, из хьатоае саг каравоагӀаргва. Цар хӀама, хӀама аьнна яздаьд аьнна, ман тӀехьа а доацаш хиннад аьнна, деза, деза аьнна яздаьдар аьнна, цар хӀая, хьия тувладаьд аьнна, цар фу йоах хов сона, цар фу дувц хов. Цу тӀара фу доагӀа вай маӀан? Цар массане уйла ю гӀалгӀай меттала. ГӀалгӀай дешашца уйла ю цар. ТӀаккха дӀаяздеча хана хул царна, лерттӀа яздац цар дӀаяздеш. Укх дунен тӀа мел волча Ӏилманхочунга, лингвистага, е мотт тохкаш волчунга оаш дӀахоаттий, шуга хьаарда хой шоана. Нагахьа санна хьалхара алап, хьалхара алап е, тӀехьара алап е, ши алап Ӏа тилла ца дой дӀаяздеча хана, дешай хьалхара. Из Ӏа дӀаяздаьр фуд хов, из Ӏа дешача. Из Ӏа дӀаяздеча. Нагахьа санна Ӏа хьалхара ши алап тилла дой, хьалхара дари, тӀехьара дари, ши алап Ӏа тилла дой, Ӏа фу яздаьд хац. Керттера из лоархӀ. Наьна метта хьехархочун керттера декхар да грамматика бокъонаш хьехар, нийса язде Ӏомабар, меттачара чам совбаккхар. ХӀаьта валла из мотт цӀагӀа лебеш а ца хилча, къаьстта хьехархочо ший аргӀагӀа хьехар кхоачам хилац. ГӀалгӀай мотт а литература хьехархочо белгалдаьккхар, шоаш тӀадехка декхараш мел кхоачашде цар аьттув боал. Аз хьехараш укх шера шиъ бархӀлагӀа класс я сога, кхоъ ийслагӀа класс я, цаӀ ялхлагӀа класс я сога. ГӀалгӀай мотт, укх гимназе аьлча, гӀалгӀай мотт мо латта ала йиш йолаш яц со. ХӀана аьлча, бераш Ӏомабе безам болаш ба, чам болаш ба, даьй-ноаной кхы азе-азе Ӏомабе бац сесий берий безац яхаш, цхьа леткъаш геттара иштта хӀама дац тха гимназе. ХӀанз шоана гуча тайпара йоазув тетрадь ма улий хьалхашка, гӀалаташ-м нийслу, хьатӀаяздеча хана нийслу, диктант яздеча хана нийслу, уж гӀалаташ тоадеш, царца цхьана болх беш, къахьегаш, дошлорг иштта къаьстта цар гӀалат даь дош дӀа а яздеш, из белгалдоаккхаш, тӀехьагӀа цар дошлорга тӀа ӀотӀахьежача, юха шоашта Ӏомадеш аттагӀа хургдолаш, эрсий меттала яздеш, тӀаккха цун таржам деш, цу дешаца цхьана, иштта болх дӀахьокх оаха тахан. Грамматика, чам дукхагӀа берашта дешарца цхьана чам дукхагӀа ба, хӀана аьлча, цу дешара книжкашта хӀара Ӏа хьаийцача, цу йоазонхочун, цу поэта вахарах, кхолламах лаьца хьадувца эттача берашта чӀоагӀа чам хул цунца цхьана. Цунца чам хул. Къаман историца цхьана дувзаденна да из литература тӀа произведенеш, къаман истори хӀанз ийслагӀча классе дӀахьош я тха «Тиша цӀа» яхаш Боков Ахьмада яздаь дувцар да, из Даьхен сийлахь боккха тӀем тӀа лаьтта цхьан цӀагӀара кхо воша ва цу тӀа вувцар, бераш чӀоагӀа чам болаш, къаьстта деррига хьа ца дувце, цхьацца оагӀонаш дӀа-хьаэцаш, шоайла деша-дешаш, юха хьа а дувцаш, юха из тохка-тохкаш. Иштта цун из керттера турпалхой хьаийбеш, уж цхьан цӀагӀара тӀем тӀа баха кхо воӀ, царца болх баьб оаха. ТӀаккха стихотворени хьаийцача, цун анализе эттача, геттара чӀоагӀа таханара вахаре, тхьовра дӀаяхача вай дай заман хинна вахаре, из дустар берашта литератураца дукхагӀа чам болаш санна хет сона. ГӀалгӀай меттала стихаш язъеш поэта байташка, поэмашка, иллешка бекар гӀалгӀай мотт ба. Иштта доккха новкъостал ду цхьаболча вай мехкахоша интернет оагӀонашка мотт дегӀабоалабеш. Царех я Наврузнаькъан Макке проект. Мотт лебеш наха юкъарча безамца хоттаденна оалаш дола гӀалаташ белгалдоахаш дӀахьу цар шоай болх. ЦӀагӀарга массанега да ма. Массанега яха цӀера меттала дош дац. Оале, массанега ала. Хьажал, ма хоза гаьна я. Гаьна? Сона гур-м хоза га я. Со чугӀо везаш ва. ЧугӀо везац, чуваха веза. ДӀахалаш. Лоанас тхов къайладаьккхаб. Лайво къайладаьккхаб тхов. Я, Арсамаг, ма дукха сенаш латт хьа укх тӀа. Сенаш латтац, саьрча латт. Оаш оалий саьрча? ГӀалгӀай меттала детта лу са дог. Меттала. ГӀалгӀай меттала детта лу са дог. ГӀалгӀай меттала. Ӏомабе вай вай мотт. Бокъонаш Ӏомае вай. Мотт хала ба яхача наха юкъе аьлча отт-кх, селлара хала чоалхане ба хьо вай мотт аьле. Ловчоа-м атта ба из Ӏомабе. КхоалагӀча курсе деша вагӀа со, са деша оттар мишта хиннад аьлча, гӀалгӀай мотт санна дувзаденна хиннад са деррига вахар, хӀана аьлча, са зӀамига волча хана денз тха цӀагӀа гӀалгӀай мотт бувцаш, сай нана е йоазонхо йолаш, из хӀама хоза хеташ, из хӀама дезаш, цу хӀаман уйла йолаш, укхаза дийша ваьнначул тӀехьагӀа дӀахо е гӀалгӀай мотт бувцаш, гӀалгӀай мотт безам наха юкъе совбоаккхаш, иштта уйла йолаш ва со. Къаман мотт хийрабалар бехке малав, из хаттар дукханега отташ да. Бакъда мотт ца лебара йоккха бехказло корайоагӀаш моттигаш яц вай массане а. Юкъара гӀулакх долга кхеташ, цу гӀулакха массане а орцагӀдена къахьега деза вай. ДӀахо дӀайодаш тахан тхоцига студе енай гӀалгӀай меттала литературай кафедра долдаш йола Овшанаькъан Марем. Марем, марша йоал. Маршал да. Укхаза хьаяра баркал хьона, Даьла раьза хилва. Марем, къаьстта хьалхара хаттар хургдар-кх: мишта латт ишколашка гӀалгӀай метта хьал? Болх беркате хилба вай, даькъала хилба вай. Цу школашка вай кхачале хьа кӀезига цхьа юхьиге безам бар са. Вай метта хьал тахан, деррига хьал чӀоагӀа ладар да аьнна, 2007-ча шера ЮНЕСКОс кхайкадаьд, малагӀча метта хьал ладар да аьнна. Цу метташта юкъе вай гӀалгӀай мотт ба тахан. ТӀаккха юха 2018-ча шера вай йоазонхо а, хьехархо а, Ӏилманхо а, аргда аз, Коазой Ӏийса вийха хиннав Стокгольме. Цига чу йоккха форум хиннай дӀахьош, гулбаь, е метта хьал ладар дола мехкаш вай, мехкара дукха адам хиннад цига гулденна, цига чу е хаттар чӀоагӀа айдаьд. ТӀаккха юха, вай ма аллара, вай вож а, тохкаш а, зувш а, метта хьал, школашка кхачалехь вай къаман юкъера хьал мишта да, хӀанз аз айса эрсий мотти, гӀалгӀай мотти бувзаш, школе а болх баьб аз эрсий мотт хьехаш. Университете тхо деша дахача хана е ши мотт цхьана башхалонаш, моттигаш ювзаш. Аз зийнар фу дар аьлча, эггара хьалха, хӀанз вай 100 шу доал, а эрсий метта из Державин, Ломоносов, цар къахьийга из мотт тоабеш, 200 шу сов ха йоал цар цу меттаца, шоай меттаца къахьийга. Цар из мотт тоабаьб, модернизаци оал цох, тайп-тайпара моттигаш, оаха старославянский аьле, хӀанз эрсий метта аргда аз, оаха из Ӏодешар. ЧӀоагӀа хала бар из мотт, эрсий мотт. Цу хана хинна мотт бий. Аз из хӀана йоах аьлча, вай мотт бий тахан. Язду массанахьа оал а оал, литта, цӀенбаь, къоагабаь из мотт вайна вай даьша хьабеннаб оале, из вай цар багах бувцамца вайна хьабенна мотт, тахан вай бокъонаш, оттаеш бокъонашца нийсса тоабе ца безаш, нийсбе ца беш хьабеннаб из мотт вай даьшкара. ТӀаккха вай хӀанз иштта мотт лебаш дӀахо дӀадахача, вай мотт дегӀабоалабеш санна хет хьона? Тахан дукха вай укх телевидене а, тхой семинарашка а, истол гонахьа вӀашагӀкхетарашка а, Ӏилман-практически конференцешка а, вай укх республике укх меттаца къахьегаш мел вола саг, укх меттаца бала мел болаш бола саг, яхь йолаш бола нах хьагулбеш, из къамаьл деш хьайоагӀаш я со. Мотт бовбац, мотт хургба, мотт бахаргба, къам мел даха оал цхьаволчо. Цхьаволчо кхыча тайпара оал, хӀаране ший-ший уйла я. Амма сона фу хет аьлча, тахан укх ден вай кхаьча долаш сайца-сайца, укх метта хьал тахка-тахка, эггара хьалха тахка деза. Москве оал тхога, шун метта хьал эггара во да, Москверчарна из сенах хов, укх республике из моттиг тохкаш сона яйнаяц хьаийца, наха юкъе мишта лел из мотт. Цхьанне шинне харцахьа, кхаьнне харцахьа бувцар аьнна, тӀо, бӀарчча цу юрто харцахьа бувцар аьнна, массанахьа тахка беза мотт эггара хьалха. ТӀаккха из Ӏилман мотт ба школера бар. Из наха юкъера мотт ма бий, нах бахача, лелача, хьоалчагӀашка, тезеташка, вахаре бувцаш бола мотт ба вай цигача. Амма аз тхьовра ма аллара, из цӀена мотт, из литературни мотт ба, багах бувца мотт бац вай. ТӀаккха Ӏилман мотт ба аьнна аьлар аз дӀахо. Из Ӏилман мотт оаха школашка цун хьал хӀанз дувцаргда. ХӀана аьлча эггара хьалха хаттар хьадар, мишта да школашкара метта хьал аьнна. Вай школашка учебникаш долаш да кийчдаь, хьадоагӀаш хьалха денз. Программаш а, кхыдар а, хьехархой а, хьехархой говзал лакхъеш институт а, из болх латташ ба. ТӀаккха юха дукха уж сахьаташ дийцад вай, дӀахо оаха цу хьехархой говзал а даз эггара хьалха лакхъеш а, царна цу меттаца чам хургболаш а, уж университетера дийша-дийша, квалификаци енна, из хьехархо ва аьнна, уж школе хьакхаьчачул тӀехьагӀа школе доал хила деза цу къонача хьехархочоа. Школе доал хила деза, цун балхага хьажа веза. Тхога уж хьакхоачача хана, цу школе доал хинначул тӀехьагӀа, фуд цу хьехархочоа новкъостала эшаш дар, малагӀа ладарло я цун балхаца, фактически материал, программни материал хов цу хьехархочоа, хац цу хьехархочоа. Иштта уж моттигаш къоастаеш, тхоай, вай дешара шу дӀадолалуча хана, оаха тхоай оттаяьча плана тӀа, план оттаю оаха бӀарчча шера. Цу плана тӀа цу ладар болх беча хьехархошта шоай тайпара семинараш хул, курсаш хул. ТӀаккха дика хьехаш бола хьехархой, уж из тоаба къоастаю оаха. ТӀаккха юха укх тайпара новкъостал эшаш бола хьехархой, уж тоаба къоастаю оаха. Цу тайпара къахьег оаха. Марем, къаьстта цу книжка тӀа гӀолла ба-кх цар ба болх, малагӀа хувцамаш юкъе дихьад оаш, тӀехьара арадаьха? ТӀаккха хувцамаш тха цу юкъе дахьа йиш йолаш дац тха хувцамаш. Амма аз аргдар хӀанз шуга, малагӀа болх баьб цу тӀа, аргда аз. Сохка министра амарца бӀарчча шера, декабрь бутт бар из, 2019-гӀча шера, ерригача школашка тестировани еш санна, цу деррига учебникашца болх бе аьнна задани елар. Цу заданега хьехархоша цу тӀа гӀалат да аьннар а, тексташ хул вайна, берий сакхетам лакха ца беш а, ца йоагӀаш а, уж тексташ дӀайоахаш, тексташ хувцаш а, иштта къахьийгад, хӀанз тхо цу учебникашца болх бе даьннад, хӀанз Дала аьннадале, в министерстве тха хила езаш а, тхоай Ӏилман совет я тха, Ӏилман-методический совет. Цу совете юхе да цар, тха барт а даьхка, е хӀама хӀанзчул тӀехьагӀа массанахьа иштта язъе деза, иштта ала деза аьнна, уж моттигаш дӀанийсъяьлча, тахан уж хьаарахеца кийчдаьд уж учебникаш. Из болх баьб оаха. Из болх баь баьннаб. ТӀаккха аз айса цу учебникашца, чӀоагӀа хала болх ба из, Ӏилман болх ба из, эрсий меттаца оаха примерная рабочая программа оал. Уж программаш тахан стандарташ дӀаехаш, уж программаш пхелагӀча шера ийслагӀча классе кхаччалца меттаи, пхелагӀча, цхьайтталагӀча классе литературах оттаяьй аз уж. Уже хӀара школе хӀанз дӀаяла еза аз тхоай института сайте, езачоа тахка из де, хьабаьхкача къона хьехархошта дӀалуш а йолаш уж программаш я. Дукха лакхе классаш я-кх уж? Уж юкъ пхелагӀи цхьайтталагӀа классашца доалахьа ераш я уж аз. Марем, хӀанз цхьайтталагӀа класс хьоаяь йолаш яхар аз. Цхьаболчар оал-кх гӀалгӀай метта цаӀ мара йоаца экзамен я-кх ЕГЭ. Из юкъе яхьача, гӀалгӀай метта хьал дика доаладар оал. Цу гӀулакха фу аргдар? Бакъдар аьлча, дика ха яр вай экзамен дӀаяьккха цу юкъера. ТӀаккха юха цу предмет ма йий из, Ӏилма дий из, цун шиш хилац. Экзамен дӀаяьккха 10 шу совгӀа ха я, бакъдар ала дезий. Сохка из министра амарца, Дала аьннадале, экзамен хургья аьнна, приказ оттаяь, бӀарчча шу аргдац аз, дукхагӀа тӀехьа кийчо еш къахьийгар оаха. Хьехархошца хӀара районе хьехархой Ӏомабеш йола семинараш. Эггара хьалха из экзамен дӀаяхьа лаьтта тахан, хьалха хинна хаттараш мичад, тахан тесташ ма йий оаха оттаеш. Уж тесташ оттаеш комисси яр тха. ЧӀоагӀа хала болх ба из, ладувгӀачоа дӀакхетаргдолаш ях аз. ХӀара дош тахка деза тха. ТӀаккха дика тесташ оттаеш, уж тесташ, демо-верси оал оаха, хьехархошца болх беш къахьегаш оаха оттаеш тестах. Уж тесташца хӀара районе болх беш, хьехархошца къахьегаш, мастер-классаш, Ӏомабеш бола семинараш. ТӀаккха цу хьехархошка из мастер-классаш телийташ, цар шоашка болх байташ цу тесташца, из къахьийгар оаха цхьан шера. Цул тӀехьагӀа цу хьехархоша, царца тхо болх баь даьнначул тӀехьагӀа, шоай берашца из кхетадаьчул тӀехьагӀа болх мишта бе беза, цар шоай цхьайтталагӀча классе, ийслагӀча классе ОГЭ хилар тха. ЦхьайтталагӀча классе ЕГЭ хилар тха. Цу шин классе май бетта, ворхӀлагӀча майи, дийтталагӀча майи, из мел йола кийчо яьчул тӀехьагӀа экзамен хилар тха. Дикка аз доклад яздаьр цох, кийчо йир, хӀара хьехархочунга се яха вӀаштӀехьадолча яха ихар, мишта фу дар аьлча, хувцабеш да аьлар. Дай-ноаной, берий Ӏомадеш, тохкаш, иштта тесташца къахьегаш, оаха чам хургболаш оттаяьяр цу берашта уж тесташ. Цхьа чоалха а йоацаш, геттара цар из дӀакхета а эггайолаш уж тесташ. ТӀаккха юха цар цу из Ӏодийшачул тӀехьагӀа из болх хьабе чам хургболаш, цу тайпара бар оаха баь болх. ДӀа а еллар, къахьийгар, болх а бир, иштта дӀа ца луш хиннараш кӀезига бар. Бакъдар аьлча, дий, къахьийгадар дикка хьехархоша цу берашца, из экзамен дӀалургйолаш дика болх баьбар. ДӀа ца луш бисачар ши кӀира даьлча, из дӀаелла йиш я аьнна, юха амар а оттаяь, из а цар дӀалургйолаш иштта къахьийгадар. Марем, программа чакхйоалаш ала ловр-кх, берашта яздаь книжкаш мала къахьегам лоаттабу оаш? Мала книжкаш арадийнад вай? Аз къоастадаьдар эггара хьалха, фу де деза аьнна. Вай паччахьалкхен программе из хила еза, эггара хьалха. Вай массанена дӀакхета дезар из да. Паччахьалкхен программах дӀахо эггара хьалха вай арахеца дезар берашта литература да. Из литература ара ца хеца дукха ха я. Аз дувцар вай произведенеш, вай 60-ча шерага денз Ӏояздаь, уж дукха болх баь йоазонхой кӀезига ба арахийца а, библиотекашка уж книжкаш кӀезига да. Из цаӀ да, тӀаккха юха из къа дий тахан, из ЕГЭ, кхыча предметашка ЕГЭ хилар бахьан долаш, классал арахьа мероприятеш школашка дукха дӀакхахьа езаш, кийчъе езаш, царца болх бе безараш, берригаш цхьатарра хьехархой. Тахан гӀалат да вай школашка латтар, гӀалат да массане гӀалгӀай мотт хьехача хьехархоша из мероприяти йича доалаш да аьле. Цу гӀалгӀай мотт хьехача хьехархоша нийса дерригаш гӀалгӀай дий вай. Массане цхьатарра хоза кийчо е еза, цу метта цӀай дале а, йоазонхой цӀай дале а, йоазонхой лаьца дӀахьош мероприяти яле а, дешара конференцеш кхахьа еза школашта, вай метта теркам тӀабохийташ, чам бовзийташ. Дуккха а хӀама хьаде йиш йолаш да, тхьовра аз аьнна, из ЕГЭ бахьан долаш ха яц йоах цар цу школашка цхьаккха хӀама хьаде. Ший мел йола ха, эрсий метта, математика, истори, ший мел йолча предметах ЕГЭ-х ха дӀайода йоах цар. ТӀаккха юха тахан из хӀама дукха тӀехьашка даьннад вайна. Из читатель дешара конференци дӀаяхьа вӀаштӀехьадалац, лерг кийчо я. Из классал арахьара болх дӀабахьа вӀаштӀехьадалац. А со се хӀанз Москве цӀихезача, из директор волча центр оалар цох, школа алацар. Цига тхо дахача хана аз физер хой хьона. Из директор хьалха волаш, цига мел бола, цига мел йола коллектив тӀехьа йолаш, эрсий метта, цар бераш кийчъяьяц мероприяти. Цу хьехархоша кийчъяьяр, ший начӀал дола долча оагӀорахьа, илли оалачо, стихотворени оалачо, халхар дечо, кхыдар, кхыдар. Из хӀама дац вай тахан, дийца хьа бувзам бе. Из хӀама школашка леладеш хилча, берашта, дай-ноаношта, Даьллахьа, е хӀама хьабоалабаь, царна цхьа сценка оттае, хӀанз укх чу болх беш Аьсет. 10, 11 мультик таржам даьд цо. Цхьа мультик хила арадаьккхад. Книжкаш яздаьд цо, уж арадаьха дац хӀанз укх чу шуца, из йоландаь ях аз из. Иштта Янткъоги Муса ва, дошлорг оттадаьд цу тохкама, тӀаккха уж доацаш да уж, уж хила дезаш да уж тахан. Книжкаш Замай Боадонгара, Исмаиликов таржам даьд цо. Школе эшаш да из книжка. ХӀана аьлча цхьа ши дакъа мара дац цига чу гӀалгӀай метта. А ше мел дола из роман хьаийце, эрсий метта дийше, тӀаккха анализ мишта ю гӀалгӀай метта, из эрсий метта дийшачул тӀехьагӀа. Из долаш да таржам даь, из уллаш да. Иштта сона ца ховш, дуккха а къахьегаш бохкаш дахаргба вай. Цар дуккха а хӀама хургда. ТӀаккха из программа, аз ювцаш йола тхьовра программа оттача, хьажал, укх балха е рузкъа да, е болх хьабе безаш ба эггара хьалха. Е хӀама деш, е рузкъа да аьнна, из хӀама къоастадаь, темаш Ӏоязъеш, хӀара министерствос, ведомствос болх хьабича, вай правительстве совете, цу чу шозза заседани хиннай тха, берригаш вай министраш, дукха нах ба цу чу боагӀаш, укх меттаца болх беш бараш, къахьегаш бараш. Цига чу из хӀама хьаде, чакхдаккха дукха йиш йолаш да тхо а цигача, яхь йолаш саг я тхона доал деш яр вице-премьер Амриева Марем. Духхьал укх меттаца чӀоагӀа къахьега безам болаш, тхоца бала болаш а, мишта фу дича нийсагӀа хургдар ер яхаш а. ТӀаккха иштта вай лакхера денз цхьа иштта из болх хьабича, хувцамаш хургда аьнна хет сона балха, Дала аьнна дале. Марем, укхаза хьаяра баркал хьона, Даьла раьза хилва, гӀалгӀай метта хьал а дика чӀоагӀа кхы а хувцамаш хургдолга тешаш да-кх вай. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана уйлаш яха программа. Ӏадика хийла шун.